Sompo-sompo tong terona di putina. Den nasang mabalinna na si matumba-tumba ka lako nasang komi. Oh, pelai. Oh. Lako komi, lako komi. Palusa ubami. Na kalangi taulo. Popangkangkai tulakki. Dadu kami pemandi bangi mi tulak ka tasi. Tipokkai mani. Oh. Ya. Hoi, moi Mintong lako dukamo. Lako ko Mintong. Oh. Oh, angkai, angka langi. Ya. Oh. Oh, oh, oh. Manda komi. Tui. Ala inde to langan no. Palu langan ni. Agak pisah langan. Oh. Melo mi bapisa langan to. Makasa. Oh, nabuat nalai petumba. Dako panna di. Alai to. Oke. Potai. Palusai tulunna. Ya, angkai. Satu, dua, tiga. Oh, manda komi. Satu, dua, tiga. Angkai tadi dengan mami, Pak. Oh. Lako komi tu anak na sia mamintun na sia ampona. Ne duka ne dapili bendan pumalabang mende. Iya, sabar komi. Itu tu angkai, angkai daya, angkai daya. Nah. Sini, tarik ya. Tarik ini. Oi, bai lan na kabengau komi. Angkai langan. Angkai. Oh. Oh. Pamalasa de langan. Bisa pada diri, budak-budak, budak. Pada bilangi. Mamangani, mamangani tama. To, laki. Oh, ya, oh. Sadia, kan? Sadia. Satu, dua, tiga. Oh. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tarik lagi sini. Padola-dola deh dulu. Padola. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Makan lagi. Satu, dua, tiga. Satu. Satu, dua, tiga. Ya, Bapak kene tama. Sini, Pak. Satu, dua, tiga. Takua ya to la sumpu do. Male bambangan tama, tama. Ayo. Tama. Oh, bambangan mi. Satu, dua, tiga. Bambangan ni tama. Bambangan ni. Satu, dua, tiga. Ini, Pak. Bambangan ni tama. Bambangan ni, bambangan ni. Hoi, bambangan ni. Pamamai. Satu. Sekarang lo, sekarang lo, Pak. Sekarang lo. Sekarang lo. Tarik ke sini. Masuk, oh. Ya. Oh. Bambangan ni. Satu, dua, tiga. Oh. Sini, Pak. Sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bapak tama itu cuma itu. Terima kasih pada dulu yang di palek itu. Walai mi siamo komi tali langan tindi. Siap, baru lagi satuan, nah. Muda, Pak. Ya, duba-duba.